Сегодня в Духовном управлении мусульман Крыма состоялась встреча муфтия мусульман Крыма Хаджи Эмирали Аблаева с представителями 14 общественных организаций и блоков, которые принимают участие в выборах делегатов Курултая крымско-татарского народа. В мероприятии приняли участие председатель Меджлиса крымско-татарского народа, народный депутат Украины Мустафа Джемилев и председатель региональных меджлисов. В ходе встречи муфти Крыма выразил свою обеспокоенность о возможных технологиях, которые могут быть использованы организациями и участниками избирательного процесса против друг друга. Menim bir dane sıqıntım, raatsızlığım budır. Bizim Qurultayımız nasıl insanlar seçilecek, kimler gelecek ve gelenlerden de nasıl bir meclis qurulacaq, tiklenecek. Esas budır. Başqa bir türlü bir şey yoq. Çünki meclisimizin nasıl olmasından dinimizin, medeniyetimizin, milletimizin, bütün toplumumuzun gelecegi buna bağlıdır. Önümüzdeki seçimler çok mühim. Men köprü geçeceğim, ah kerimdir yarına diye seçime katılacak insanlar bunu yapmasınlar. Olamaz. Böyle seçimler, böyle kurultaya gelecek delegeler bu insanlar oluncaya kadar gelmesinler, öyle söyle gelinceye kadar. Ama kendimizin aramızdaki olan bazı menfi, şahsi olabilir. Tamam olsun. Ama bunları biraz, bu şeylerde biraz tıymamız gerekir. Çünkü ben ondan üstün olacağım ya da ben ondan çok olacağım, çok kazanacağım. Ayda birisi kazansın 100 tane, birisi kazansın 50 tane. Ne yapacak? Tork mu yapacak? Para mı var? Yapsam büyük büyük bir şeyler mi var kurultayda? Yok ya. Bir şeyimiz yok. Adaletimiz olmaz gerek. Namus şerefimiz olmalı gerek. O zaman milletimize bir hizmet edebilir. Başka türlü bir şey olmaz. Bugünkü vaziyetimiz ana vatanımızdaki ve milletimizin içindeki hem dini, hem siyasi, hem maddi, hem manevi bugün böyle en e, muhtaç olduğumuz en bir sıkıntı günlerimiz demek mümkün. Söylediklerimin manası var ve getirecek biraz delillerim var. Onun için konuştum. O bir tane delil getireceğim. 1784 Karasu'daki bir toplantı. Ekaterina'nın fermanını okuyacaklar. Devlet yıkıldı, millet yok, her şey alındı. Karasu'ya diyor ki toplanınız cemaate. Cemaat gelmiyor. İkinci sefer toplanınız diyor. Toplaylar. Bir ofiser, 15 asker ferman okuyacaklar. Herkesi toplamışlar. Ama içlerinden de bir tane efendimizi hazırlaylar. Abdülvahap Efendimiz'i o zaman da. Diyorlar ki ofiser fermanı okuyan son sen cemaatin içinde ayağa kalkacaksın da hoş geldiniz. Biz sizleri beklerdik. Biz sizlerin fermanınıza tabi, sizden çalışacağız. Biz hiçbir türlü karşılığımız yok. De konuşma yapacaksın diye öğretirler bu kelimeleri. Aynısını yapayım. Şimdi bu insan ferman okuyunca ofiser Abdülvahap Efendi Kakay da dedi ki böyle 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 işte bu kelimeleri söyleyeyim. Mehmet Ağa da Kakay dedi ki ey lahim sen de haramdan kaçmayan, helalı tanımayan lahim bizleri de bu insanlara diz mi çöktürmek istiyorsun? Değil. Çağırıyorlar asker, ofiser çağırıyor, alkışlayacak. Bugün de aynısı. Bugün bizim içimizden insanlar çıkıp bizler için devlet güzel eken, bilmem ne güzel eken, bizler de bunlardan birlik olmamız gerek, çalışmamız gerek. Ekara'da bizim hiçbir türlü bir şeyimiz yok, biz anlamayız bizler, bilmiyor, bu millet bir şeyden haberi yok da. 15 февраля стартовал избирательный процесс по выборам делегатов шестого созыва Курултая крымско-татарского народа, который продлится до середины июня. Первый день голосования назначен Центральной избирательной комиссией на 27 апреля в Бахчисарайском, Курманском и Акмечетском районах. Айдар Аджимамбетов, Дилявер Мемеджанов, пресс-служба Духовного управления мусульман Крыма.